Hai Sobat Kreatif, kembali lagi di segmen Ngibur Yuk dengan saya Ketut Chandra di channel Chandra Sakti TV. Tapi sebelum lanjut kita bumper dulu ya. Baik, di segmen ini saya akan mengundang salah satu artis yang sudah ikut meramaikan belantika musik pop Bali. Siapa lagi kalau bukan Gede Sayong ya. Beliau sudah menelurkan beberapa single ya. Mungkin kalian bisa langsung cek YouTube channelnya ya. Oke, langsung aja saya persilakan untuk Gede Sayong menghibur kalian. Check it out. Bilang sama beli kepupungan, ingat teken beli dadi kuli, beli tua dadi tukang AC, panas di jalanan kamu main bertangga. Mulai saja gayan beli kasar, lemah pedang beli uya debu, nanging beli nu tetap bersyukur. Astum karemang deh balik boleh rejeki, dikengkene beli menkomplinan, dikengkene beli ada ning ngemang TV, ketos bilang wai jalanin beli dua buat adik, ampura yang beli ganti kerjani, konden jeung idam membahagiakan adik, astung karebuin mani beli pole rejeki, kalaja adi melali. Mulai saja gayan beli kasar, lemah petang beli uya debu, nanging beli nu tetap bersyukur. Astung karemang deh beli boleh rejeki, dikengkene beli menkomplinan, dikengkene beli ada ning ngemang TV, ketos bilang wai ini jalanin beli dua buat adik, ampura yang beli ganti kerjani, tonden jeung idam
bahagiakan adi, astung karebuin mani, beli pole rejeki, kalaja adi melali.